Nana le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Hako leboe ngwanana, hako leboe hle le monsena se setjha ke o lakaletsa katlao le mahlonolo. Boni sonopo lo ena ko boni hoseng hona ke o lakaletsa katlao le mahlonolo. Momamedi e motle wa Lesedi FM katlao le mahlonolo. Momamedi lenaneo ke le leholo. Sontaheng se setjha le mon se setjha. Lenaneo la makgulong a matala. Ke ne ke kopa hore ka jeno re be mmoho le wena. Mmoho le moruti Lefu Maine. Ke utlwile hore hoseng mona ho bile le kotsi e mpe hampe moo hlokaetseng batho ba tsheletseng. Ba bararo ka tekesing, ba bararo ka koloing. Me eka moshanenwa ya le modimo 20 le motsolomong ya le montseo. Ha ka yema ka mona ka Foreisburg. Mesonye meholo a kena taxing e neng e tloha Ficksburg e ya Pretoria. Pepi. Re a bua ka nako tsohle hore hlompha koloi. Ha ile bosiu ema moo tlamehileng hore o eme teng le motsheare. Re metsotsong e tsheletseng ka morao hora ya borobong. Ke rata o leboha tshebeletso ena e kgolo ya Lesedi FM. Ka o fa sebohodi se seng le se seng monyetla wa hore sebohodi se dise puo ya Sesotho. Momamedi tshebeletso ena e kgolo ya Lesedi FM ke a e rapella ke phamisitse letsoho la ka. Hore Modimo yena ya kalletseng maru. Sirelletse tshebeletso ena e kgolo ya ngwana Mosotho. Hobane Lesedi FM mosebetsi o moholo o Modimo re fileng ona kore re baballe Sesotho, re baballe moetlo, re baballe setso, re baballe puo ena e wa rutlwang ka yona. Modimo re file mosebetsi o moholo wa ho disa puo ya Sesotho. Ka o leboha Modimo ha o re file mosebetsi o mokana-kana wa ho disa lefa la bana ba rona. Ka o leboha Modimo ha o re file mosebetsi o mokana wa ho disa letlotlo lena leo le mpuo ya rona. Hobane wena Jehova o rutlwa hantle ha re o rapela ka Sesotho. Hobane re Basotho. Wena Jehova o rutlwa hantle re bina sefela ka Sesotho. Wa rutlwa hobane ke puo eo re fileng yona. Ebile o itse re tle re lwanele puo ena. Jwalo ka Morena Moshweshwe a ile a thea tjhaba sena se setle sa Basotho. Ke rata ho leboha Modimo ka puo ena ya Sesotho. Modimo re tla o rapela ka yona, re tla o rorisa ka yona, re tla o phahamisa ka yona. Botle ba hao re tla bo beha pepeneneng ka yona puo ena e utlwang ke mang kapa mang. Re a leboha ntate ka lebitso la Kriste Morena. Amen, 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 amen. Modimo o seng hona ke kopa mphe sebaka ke bue
le moshimane ke enwa ya nshebileng ke bue le moshimane ke enwa ya mametseng monna sheba mamela tsebetsa hao ha di bulehe pelo ya hao ha e nkutlwe ha hona hore bophelong ha ko thetse ko jwetsa nnete ha hona hore bophelong o le dilemong tse o leng ho tsona le motse 17 le 18 o so wentse bana le banana ba babedi kapa ba bararo moshimane wa ka hey ska qala bophelo jwalo o ske wa leka wa qala bophelo jwalo ska thetswa ke chonopo ska thetswa ke zipi e tla o gama tsatsile yona zipi ena wa bona e kananyana zipi eo wa bona e kananyana tsatsile leng e tla o gama e tla bakana ka tsatsile leng ska thetswa ke dichonopo ba di bona dichonopo tseo wa bona konopo tsa tendinyanyana wa bona le masoba dichonopo mo amakananyana fela tsatsile leng a tla o gama ska thetswa ke taba ya hore wena o feta ho ngwana nenwa o khutla pa o fete wenwa o bo fete ho motsoha o ska thetswa ke ntwe o tla ba le khoba la dichonopo o tla ba le khoba la chonopo yeno ya hao ntshebe o tla ba le khoba la zipi yeno ya hao yo tsamang o ibula fela o monyane leto la o le sale le telele moshimane ya khola ona no re bana ke popi tsa catalogue wena ona no re bana ke dipopi tsa catalogue wena ona no re bana ke dipopi tse tla ema di entse tsena fela di le catalogue nge poswang hohle mona khola ona no re bana ba poswa jwalo ka catalogue o ka khola ona no re bana ke dipopi tsa di fester una na urbana ke dipopi tsa fester hey monna ngwana se popi ya fester ngwana se catalogue wa itse catalogue ngwana se catalogue una na wena o di shebile una na wena wa di bona una na e tla o gama zipi tsatsile o tla fihla dilemo tseo mo yona zipi ena e tlang go gama teng o tla fihla dilemo mo di chonopo tsena di tlang go gama teng ha o no gola o tlang gopola o fetwile le khoba la di chonopo o tlang gopola o fetwile le khoba la di zipi nako nngwe o tla fumana o batla o tloela mosebetsi o re o tloela mosebetsi ba dutse mona ba sa dula molaleng ba dutse mona mothapong o tsamaisa mmadi ba o dutse mona ba o dutse o bore o a tloela mosebetsi o bo tloela mosebetsi o tloele mosebetsi o re ke a tloela ke sebetsi ha ke na yona tšhelete ya hore ke tla supporta bana botsa banna ba botsa monna e mong ka jeno ha o ka etsala go motsebe qala ka o tulesele o qala hampe moshimane lefatshe lena le sehloho ha le bapale lefatshe le ska le bona le nna mme le letseng
nako nngwe lefatshe le tsa maoto tjena le a fina maoto a krona jola bona le na mmileng tse tjena nako nngwe le wa mina kong halo entse tjena ebe ha le sa khutlisa be lo ra le sa khutlisa bophelo ba hao bona ke etsa jwang bophelo ba hao ha ke bapale ko jwetsa nnete le mong sena se setjha dumela Lesedi FM ke moleng ke kopa le mong sena ke a o kopa lokisa mmapa wa hao moruti maine le mong sena ha re kope Momamedi ye motle wa Lesedi FM hore a lokise mmapa wa hae Momamedi lokisa mmapa wa hao hle lukisa mmapa we tloe ko mamela lukisa mmapa wa hao ako shebe hore na mmapa wa hao santsane lokile na mmapa wa lukiswa le monsena tloela batho ba ditoro tse tshimong ya mabitla tloela batho ba na le ditoro tse seng di le tshimong ya mabitla ba tloele batho ba no ska tsama le bona phumula motho fonong ya hao ya sa o tswele molemo ya sena molemo motlose ke a o kopa le monsena a kobe le direction ntate maine o tla be hantle o ntshwarele wena momamedi ka o sebedisa sekgowa tshebeletsong ena e ntle kana ya Sesotho mo re phamisang Sesotho mo re phamisang puo ya rona ya Sesotho ebile ha re tshetse lo tshetsha ka puo ya Sesotho tshaba tse ding di phamisa puo ya tsona tshaba tse ding di ema puong ya tsona ha re a tlamea ho ba le letswalo lo tshetsha ka puo ya rona ke nela matso metsing ha ke re direction ntshengwe ko kopanya yona selemong sena a ko ithute ntho e ntjha beke le beke a ko ithute ntho e ntjha beke le beke a ko etse hore bekeng ho na le ntho eo ithutang yona a ko etse hore letsatsing ho na le ntho eo ithutang yona ithute ntho e ntjha hle wana le batho ba senyehetsweng ke nako hona le batho ba senyehetsweng ke nako ya bona e senyehile ba tloele batho ba jwalo tswa ho batho ba senyehetsweng ke nako ngwana mme ngwaneso yeo ke moratang tloela o tsama le motho eo ditoro tsa hae di leng dibitleng tloela o tsama le motho eo ditoro tsa hae di leng masimong a mabitla mo tloele motho eno toro tsa hae di masimong a mabitla bile hana molemo ho wena Selemon sena ke bela ko kopa hape e tswa nthong tse sa o batleng e tswa nthong tse sa o batleng e tswa nthong tse sa o batleng
sutha nthong tse sa o batleng. O sokola tjena bophelong ba hao. O sokola tjena bophelong ba o, tshotleho e o sheba jwalo ka e o shebile hona jwale. Hobane o shebane le dintho tse sa o sheba wena, o shebane le dintho tse sa shebang wena. Shebane le dintho tse sa shebang wena, shebane le tsona. Hela le monsena a ko shebe hore na o sheba eng, a ko shebe. A ko ke itse ho wena bekeng e shweleng ra bua ka Seipone le ntate Maine. Ko shebe Seipone se o jwetse nnete. Ho na le ntho e ke ngotseng mona ka monna e mong ya na le tjhelete ngata. O na le tjhelete ngata, o sesa ka ha a khore ka ra tjhelete. Utlwa monnenwa o reng? O re selemo le selemo e ke ngotse hantle mona. O re selemo le selemo o ruta bana ba hae ho ithata. A re selemo le selemo ntho a etsang baneng ba hae o ba ruta ho ithata. E mong le mong o mo reketse ntja e tshweu twa. O ba reketse dintja tse tshweu. O re ho bona ntja tsena tshwantse le di hlapise habedi bekeng. Habedi di tshweu twa habedi bekeng. Mona mo wa ngotseng teng ha ke ne ke bala ditaba tsa hae o baneng ba hae o itse motho ya sa ithateng ha tsebe ho rata motho e mong. Motho ya sa ithateng a keke a rata motho e mong. Motho ya sa ithateng a keke a bona la motho e mong a le tsietsing. Motho ya sa ithateng a keke a utlwela motho e mong bohloko. Motho ya sa ithateng ha na le kutlwelo bohloko. Motho ya sa ithateng ke yena o tsho jwalo baneng ba hae. O re ngwanaka ha bua le bona, ha bue le bona ba le babedi, o tla bitsa le mong a mmehe mona. O re ngwanaka motho ya sa ithateng pelo ya hae e ya bola. Me ha pelo ya hae e bola e ya nkga. Me monkona o mo kwala hore a seke a utlwela motho e mong bohloko. A seke a rata motho e mong. A seke a bona le ha motho a le tsietsing. Motho ya sa ithateng o tletse boiphetetso. Ha qetile a bitse mong a mo behe mona mmoho le ntja yane ya hae e tshweu. Motho ya sa ithateng o ba ditshila le pakeng tsa menwana. Me ha le ditshila jwalo a hana o bona le ngwana ya ditshila hobane le yena o ditshila a ithata. Utlwa o reng ho bona o re ho yenwe mong enwa ha o tsama diterateng tsa mona America mona ho na le batho bao ba bonang hore batho bana ba hloka thuso, ba hloka motho ya ka ba tshwarang ka letsoho a ba thusa. Re mpa ha o sa ithate bona batho bana, bona batho ba
ba hlokang letsoho le ba thusang o keke wa ba natsa le o ba natsa hobana o ithate ho wena a se batho hobane pelo ya hao e bodile e yankga e na le monkgo o kwetseng. Motho ha bua le eno e mongwe moholo wa ngwanana o re ho yena motho ya sa ithateng o mutlwa le ha bua ha na taba hore o reng ha na taba le hore o kae hobane ha ithate ha ithate. Ha qetela ntatena ya na le ditjhelete ke tlo fa lebitso la hae. Utlwa motho ya na le tjhelete, kwa motho ya na le tjhelete o ruta ngwana hae ho ithata. O mo ruta ho ithata. O bitsa eno ngwana no re ho yena sheba kwano mona. Jwalo ka ke na le mokgatlo o thusang batho ha o etsahala hore tsatsi le leng o ile o bua le batho bana mme o etsahala hore batho bana ke batho ba futsanehileng ke batho ba kojwana di mahetleng ntho a pele e ke kopang hore pele o ba fa thuso e feng kapa e feng a ke batlo e bua ka tshgowa pele o ba fa thuso e feng kapa e feng ba jwetse hore ba ithate ba bolelle gore ntho ya pele ba tlamehile gore ba be le yona ba ithate. O ske wa ba fa thuso ena pele o ba bolella pele o ba fa molaetsa o reng ba ithate. Momamedi ke a o kopa gore molaetsa ona ha o ko o bue le nna o bue le wena ho ithata monna ya na le ditjhelete o ruta bana ba hae ho ithata. Ha o ithata o keke wa nka ngwana le modi 13 wa mo etsa hore a be mmeleng. O keke wa nka ngwana le modi 10 wa mo etsa hore a be mmeleng. Ha o ithata matsatsing ana dipetlele ho no pepa bana ba le montse 14 le 15 monna etsa njalo na wa ithata na. Setjhaba se phelang mo ho etsalang ketso e jwalo na ke tjhaba se ithatang na. Ngwana le modi 15 ngwana le modi 13 ngwana le modi 10 a be mmeleng ngwana le modi 10 a be mmeleng. Dingaka di tlameha ho matha ka dikere di mathe ka dithipa di mathe ka dinale. Ke a botsa monna nona ruta bana ba hae ho ithata.
ho ithata. Momamedi, ha o sa ithate o keke wa rata motho e mong hobane o keke wa fana ka ntho eo senang yona. Ore ho yena wa moshemane ha o sa ithate e re ke late moruti Maine. Ai e re ke late Maine, e re ko late. Ai Maine e re ko late. E re ko late ntate. E re ko late moruti Maine. Ke kopa o atamele Sontaine sena. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Momamedi ha o sa ithate, ha o sa ithate, ha ona hore o ka rata motho e mong hobana o ithate. Monneno ya na le tjhelete, sekgurane sena sa monna o ruta bana ba hae ho ithata. Ha ona hore o tla rata motho e mong o sa ithate. O tla nthata jwang? Ke tla o rata jwang? Nna ke sai o re ho ngwana hae wa ngwanana motho ya sa ithateng pelo ya e bodile ya nkga hobane ha ithate. O re motho ya sa ithateng ha tsebe le utlwela motho e mong bohloko, ha tsebe le o nahanela motho e mong hobane ha ithate. Jwale ke kwala mantswe a ntatenwa ya na le tjhelete. Ke bua ka segorane mona. Ke bua ka segorane, ke bua ka monna mosemane wa America mane eo kileng ka bala taba tsa hae. Ke bua ka monna o re ho bana ba hae, ngwanaka lefatshe mona tshwantse o tshwane le sediba. O tshwane le sediba. A re sediba ha se nwe metsi a sona, empa metsi a sediba a nowa ke batho ba bang. Ya ba o ya wa moshemane, ha fitla wa moshemane a re wena boy, wena moshemane wa ka, wena ngwanaka, my son. A re wena tshwantse o tshwane le noka. A re noka ha inwe metsi a yona, empa noka e fepa batho ka metsi. Batho ba nwa metsi a noka eo. A re tshwantse o tshwane le noka. A re tshwantse o tshwane le noka. A re ha o phela lefatsheng mona, ha o philele wena, o phelela motho e mong. A re wa bona ke na le tjhelete kaka, ke ifumane ho batho. A re wa mpona ke na le tjhelete, a re ke ifumane ho batho, ka batho kile ka khona ho etsa tjhelete. A re jwale ngwanaka, wena ho batho o fetoe noka. O fetoe noka. O fetoe noka. A re wena ngwanana fetoe sediba. Sediba ha se nwe metsi a sona, empa se fepa motho. Noka ha inwe metsi a yona, empa e fepa batho. A re ha o ka nana ro phelela wena fela o le mong lefatsheng mo, a re o tlo hloleha le ho support bana ba hao mohlang o na le mbana. O tla shwa ntse o rwa ka bana. O tlo shwa o rwa ka bana o ba jwetse hore nna ke hotse ke sotleha, le lona mohlang ke shweleng ke tla le sia le le jwalo, le tla sala le ntse le sotleha, le tla ipona hore na le phela jwang. Maine kena hle mona ho kae mofukeng a skana man phoka. Ntate Motaung. Phoka kena ke le mosetse tshaba. O ntshware mona se ke tsamaya man. Ha se ke loya o ntshware. Ntate Motaung le nna ke re nke ke utlwe kgegena ya dinotsi selemo ha se qala. Ha o bona ke thotse tjena ke a anya. Kakata Hoba Ntate Motaung ka jeno lena re tshwere taba e tibileng. phoka. Hona le dintho tse o ileng wa di ntsha shelfong ya bophelo. Kakata Wa di nka wa di teka tafoleng.
ha o qetile ya ba o swara monna eno. Hallelujah. Mme ntumelle hore le nna ke fetole ke qale ho monna eno. Hallelujah. Jwale ke emane di-fileng tseo di ntshitseng hore lemo sena ha se qala e ba re sheba bophelo jwang na le ntho o e buileng wa re lokisa mmapa wa hao ntate Motaung re tlatla hona moo empa pele re ka raya moo ke kopa ke dumellwe lenanong lena hore ke qale moo monna yena wa morui a qadileng teng. Bua maine shaman. Ntate Motaung monna yena wa morui o tekile dintho rona file bana hae dintja a ba file mala o tshwanang o jwang ke kopa ke qale qatellong ke nyolohe ntate eno ha bua le bana ba hae. Maine tsamaya man. Ntate eno ha bua le bana ba hae ho na le ntho tse pedi tse mmakaditseng momamedi ha ke tsebe ha ekaba o di utlwile jwalo ka nna ntate Motaung ha ntse a teka pale ya monna yena yeo re sa tholang bitso la hae. Hallelujah. Monna yena yeo re patileng bitso la hae. Hallelujah. Monna yena yeo re patileng kgwebo ya hae. Monna yena yeo re patileng tulo ya hae. Ntate Motaung lebaka ke hore selemong sa 2020 a nang le metso e tsheletseng ha o kgathaletsehe moo o tswang teng ha o kgathaletsehe tulo ya o tswang ho yona ho kgathaletsang ke moo o yang teng. Ntate Motaung ha ke tseba ka ba momamedi o tsamaya le rona ntho tse pedi tse mmakaditseng tsena. O re monna yenwa ke morui. Hallelujah. Yes, sir. Ha se morui fela ke morui hae. Hallelujah. Ha bitsa bana ba hae. Ntate Motaung ke kopa o e utlwe momamedi o utlwe. Ha a le a bua ka ho tsetela kapa matsete. Ha, maine. Ha bui ka di-investment ntshwarele momamedi re tshebeletsong ya Sesotho. Ha bui ka di-asset, ha bui ka di-portfolio tse fapaneng. Monna yenwa ke morui. Hallelujah. Ha qale moo pele. Ha qale moo. Ha qale mona hore na o tshwanetse o etse bo di-offshore o etse bo eng ntho tsena ntate Motaung tse ngata tsa ho tsetela o qala ka bona pele ya pele hore E tsamaya maine man. bana ba ka ke a di bona di Ha. ke a di bona dintho ntate Motaung ha ke tsebe ke batla ho tla mona empa ke bona ntate eno a thasello ya hae pele Maine. motheo wa hae hore e re ke lokise semelo le botho Ha, ebo. hoba tjhelete teng No. tsena tse ding ke a di bona empa tjhelete o ka wa e fumana botho le semelo di le siyo e a tsamaya E ya tsamaya. Ha. e a lahleha ntate eno re ke lokise bana bana pele o a banka o bitsa ausinyana o dula le yena fatshe o re ngwana ka ntho ya pele e ke kopang o e etse ithate boitsalo wa moshanyana re yene he monna ithate. Hallelujah. Ntate Motaung taba ya ho ithata ha se taba ya ho hlapa hantle o apara hantle o tshele dikonkosi. Bua maine. Empa taba ya ho ithata ke mohopolo kapa ke kelello e tjhorileng. Kelello ye reng ha ke na o etsa ntho e fosahetseng. Ntho e fosahetseng ha se karolo ya bophelo ba ka. Ke ka dumella diphoso hore ba tsona tse laolang bophelo ba ka. Ke Motaung phoso re ka ra e etsana. Letsatsi la kajeno le Labone di nya Pherekgong ke hore ha re kena lemong sena se setjha e ba re hape le ho ithata. Ntate Motaung ho ithata ke ho hana ho ba karolo ya diphoso kapa ho ba sesosa sa dintho tse fosahetseng. Ho ithata ke hore Ntate Motaung o eme o be seipone se re ngwana ha o itjhebile Ntate Motaung re re kgutlela morao hanyane. Maine tsamaya. Bekeng e fetileng re ile ra re sheba motho eo o mo jwetse nnete o mo kolota nnete. Hallelujah. Ntate ena o re ho bana ba hae bana ba e re nna ke le fe nnete ithateng. Hallelujah. Ha le tsebo ka ba karolo ya makulwana a fosahetseng. Ha le tsebo ka ba karolo ya WhatsApp group e seholang e rohakang batho. Ha le tsebo ka ba le di private account
tsa lona tsa di-social platform mo le etsang ditshila a re ha le ithata. Oh yes, sir. Re ha o jalo ha le ithata ntate Motau monna enwa o lokisa botho o lokisa semelo pele. Bua Maina. Tsena lokisa semelo o bolella bana ba hae hore ha itla ba lona le ya ithata etsang batho ba bang hantle empa ithateng lona pele e le hore ha le etsa ho batho ba bang e ba kgaphatseho e tswang ho lona. Ntate Motau ha ba etse o khotsofatsa batho ha ba etse ntho tse ntle hore ba hlae hantle ke semelo sa bona ntate bona hore ithate pele ya bobedi ke ha ba kata o ithata ntate Motau re tlo botsa molomo wa Jehova. Ntate Maina ke kopa o tshware hanyane ha re ya molomong wa Jehova re tla ya mabenkeleng e teng papatso ho tloa mono re tla matha fela ho so sena papatso fihlela metsotsong e 30 ka morago ra ya 10. Ntate Maina wa bua ntho engwe man wa re ha ba ithate fela hore ba batla hore ba hlahelle ba tsebahale hore ba bitswe ka hore ke Maina o reng jwale Maina o reng Maina utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele Maina tsama ntate Motau palama pele re tlo botsa molomo wa Jehova ntate ena o lokisa botho pele momamedi lenaneo la makgulong ka jeno re lokisa semelo pele re bua le ntho yane e ka thusang hore bophelo ba hao botsitse. Ntate Motau ha o sena semelo se nepahetseng ha hona mokgwa wa hore dintho tse letsohong la hao di ka o atla nako tse ding ntate Motau re batla re bebelo haholo ho sheba hore bophelo ba rona bo sengwa ke bomang empa ne maoto a rona a ba bui hore re shebe ka o rona semelo sa rona e ba selana le ntho modimo a re tshwarisitseng yona ntho e ke tshohang ke ena re kena le monsena se se ntate Motau o tso ke ena o a ithata na ntate Motau nako tse di bohloko ba rona bo bakuwa ke ho se ithate o emela le hore re ratwe ke batho ba banga empa ntho ena e sa khaphatse o tswa dipelong tsa rona hona le ntho e hlolang pelo ya ka hona jwale ntate Motau ke hore nako tse ding bophelo ba rona bo lematswa ke hore ha re ithate kena mo re sa tshwanelang ho kena re bua dintho tse re sa tshwanelang ho di bua re tsamaya le batho be re sa tshwanelang ho tsamaya le bona re araba dintho tse re sa botswang re kapela pina seemeng re batla ho hlaka mona le mona ye monga ba bua re ke batla ho ba jack of all trades bothata ba rona ke bona bo ntate Motau ha o ithata o tseba meedi ha o ithata o tseba mo o tshwanetseng ha teteng ntate eno ha qeta o re ho ngwananyana ena ngwanaka tshwana le sediba sena se re metsi ana ha kopotsa a nyoloha fatshe sediba ha se anwe ntate wa bona o re ka ha lefura le teng ka tlung ena bana baka ke kopa le ske la ba selfish o bolella ausi o re ha o keta ho ithata ngwana ka nthuse hallelujah hore o be sediba hallelujah seo motho a ka nwang ho sona Maina ntate Motau dumellana le nna hore Maina ho sona le di tse ding hona jwale se tshwanetseng di loke Maina hona le di tse ding ntate Motau tsamahle monna ha ikona bana hona le didiba tse tshwanetseng di loke monna yena o bua le moradi hore ngwana ka sediba se ntsha metsi a monate a mapodi motho ha fihla ho wena pelo ya hae e khatholohe motho ya monye o buang le yena ho tswe polelo e mapodi hohle mo fihlang teng ha ona le moferefere ho ena le ditshila o nyolohe jalo ka sediba polelo e nngwe le e nngwe ya hao e lokise kelello e phela hao o re ho yena moradi wa ka ke a kopa e ba sediba ha ke tao sediba ha se nwe metsi a sona ntate Motau Maina ha ke tilo sheba ka ho moshanyana mo mamedi re tlo botsa molomo wa Jehova Maina hona mo
hona mo go baneng monna moholo enwa ye ntate yona o ntsa phela lona jwale keng ha bua le bana ba hae anke a le mong a re enwa mona ke tlang ka tshitso ke mo be ka thoko ke nke masentle ke mme keng ha bua le bona a bue le a le mong a qete anke le a le mo tsama maine tsama ntate Motau ntate no re e mong le e mong wa bona o mo bona jalo ka motho ya nang le kelello e ikemetseng kakati empa katamelo ya hae o ba atamela ka tsela e le nngwe empa a sebedisa mekgwa e fapaneng kakati o a banka o ba beha ka mona ya pele ke ena hore ke batla o bone jwalo ka ha ke le ntatao ke o fa attention e bohlokwa ntho eo letsatsi le lengwe o tla kena lenyalong o tsebe molekane wa hao hloka attention wa ba bolela hore polane eo nang le yona morero le moralo o batlang o kene tshebetsong o hloka attention nte Motau ntata bona ha ba nka a ba arola wa ba bontsha hore ha e ka ba selemo sa 2024 o batla taba toro ya hao e tswelle pele e fa toro ya hao attention ga o hana le ditoro tsa batho ba bang ga o hana le hore tikoloho ya o leng ho yona e sa jwang wena ke a pele ya bohlokwa ye ya bobedi ke ena ntata bona wa ba bontsha hore bophelo bo batla wena o le mo ha maine o na le tshiu ya ke tla tloha bophelo bo batla wena kakati o le mo ntatao ya na le ditjhelete letsatsi le leng o tla ba le siyo bophelo bo batla wena o le mo momamedi ke ya bobedi eo yeo re e tholang ha ntate enwa a banka a ba arola ntate Motau o utlwa hore ho moshanyana re wena o nna o mo tshwara thebe ka le letona maine ngwanaka ko tshepile hore le ha ntwa e ka tla e lohlane hallelujah o tla e lwana sedula matswapong maine o yena wena tshwana le noka kakata ore wena tshwana le noka monna tshwana le noka tshwana le noka shapa tshwana le noka o tsebe noka e fapana le sediba shapa ore ntate Motau mme ha bui a bapisa ore wena ke batla o tshwane le noka tsama o lo tlatsa mawatle tsama o lo kena dinokeng tse ding phalela mo ile gore mohlodi wa hao ha o soka ba o fitla a ke tseba ka ba o nkutlwile ntate Motau hobane mono ka alanteng le mo e fellanga dintho tsena tse pedi ha di soka ba di bonana ho tsebang ke metsi fela ntate Motau gore o yena ngwana ka tshwana le noka o fihle mo mohlodi wa hao soka ba o fitla teng ha ka ka ho yena o hlokomela hore metsi a noka a sebediswa le ke batho ba o sa ba tsebeng ha maine a tloa mona a theoha re a fumana le Gauteng a ntsa a bua kaka empa ne mohlodi ha o tsebe hore metsi ana felletse ka ya re haiba o batla hore o be hantle o thuse o sa tsebe hore na motho yeo ke mang o sa tsebe hore na motho yeo o phela kae o thuse ho sena ntho o e lebeletse ntate Motau bon noka orke mai metsi a kgutlele mora a tsamaya ka tsela e le nngwe maine hai a theohela fela ntate hore ho wena ho yena monna ha o thusa batho ska ba wa lebella ditsiane kapa wa lebella eng kapa eng o ska ba na le ntho tse ho kelletsweng ho thusa hobane le semelo sa tshwana le noka ska ba lapa o le pela hae motho a ska sotleha o tseba tshotleho ya hae tshwana le noka ska ba wa ipapanyetsa mofumane e ya pela hao tshwana le noka ntate Motau ntate no bopa bana ba hae o ba bolelletse ba ithate momamedi ha ke tsebe ha e ka banana o lena le ya fihla ho nna le wena ya pele re tshwanetse re ithate ntate Motau re nke ke emisa hanyane
ke mpa ke etsa tente ke a feta ntate Motaung ha re ka ra ithata ha una bothata le ha batho ba sa re rate ha una bothata le ha batho ba re nena ha una bothata le ha batho ba sa khutlise lerato le hore ba ratileng ka lona ba ne ya pele re a ithata ntho ya o e fokotsa bohloko ntho ya o etsa hore pain e fokotse hobane ha o ithata la Motaung le kepe 220 ai maina a ehle mona o etsa etseng ka jeno wa lwana man ye makhulu a mabedi maina o etsa ntle mashome a mabedi makhulu a mabedi ana le mashome a mabedi ntate Motaung e re ke bua le moradi yena ha o ya mo hai wana ka ithate pele ithate mamela ha o ka ithata pele o ba le seriti so le bana ba ntseng ba batla ho tla ba o tshaba e seng o bana o le mobe empa seriti sa hao se a bua ya bohlokwa ke ena tseba mo o tshwanetseng o kena teng tseba dintho tse o tshwanetseng o di etse ka tsela ye jwalo o a ithata ntate Motaung hore ha o bolele o mobe o bolela wa ithata hore ha ke khone ha o etse ka re o motho a jwang ho bolela wa ithata o kena dintho tseo o tsebang wa di khona e tlo re thusa hape le monsena hludi khaolo ke ya bosupa bahlodi kgaolo ke a bosupa ntate Motaung ha re le temaneng ya pele a ke re a ithata yaba bedi ntate Motaung yaba Jerubabel ke yona yaba Jerubale ke yona ntate Motaung Jerubale e leng Gideone ntate Motaung o tswaisa lo sasa a ina le setjhaba sohle seo ana leng sona mme ba emisa sedibeng sa Harode se re le haufi ntate Motaung diaelo tsa ba Midiane tsona di ne di le ka nqa le bo ya ho Gideone pela le rallana la more le ho atateng Jehova re ho Gideone setjhaba seo o na leng sona se seholo haholo ntate Motaung o ke sitwang ho nela ba Midiane matsong a sona se re mohlomong ba Israele ba ithorisa bakeng sa ho rorisa nna ba re nna moletswe ke matso a rona ntate Motaung setjhaba sa ba Midiane se a sokodisa ke mofuta wa setjhaba se ne se le kotsi ha o ka wa bala khaolo ya botshelela ditemana tse qalang ba ne ba ema masimung aba Israel ba emela kotulo ene le tshaba se kotsi hoba ba ne ba sa shebe peo ya hao ha bana bothata le yona bothata ba bona ke ha ona le ntwenyolo ha ke hona ntwe e etsang hore pelo tsa bona di be bohloko ke re peo ha bana bothata ka yona idea ya hao ha bana bothata ka yona vision ya hao ha bana bothata ka yona empa ha ala e khotsa kotulo ke hona mo bana le bothata ntate Motaung wa bona rokae more leng teng mo di selemong sa ke pedi mashome a mabedi ana le metshetsheletseng re ro hopotse ho ntsona le ba Midiane ba senang taba le peo ba batlang kotulo ya hao ntate Motaung hopole mo re leng teng mo mamedi re lokisetsa leeto lena modimo sa ro Gideone wa tseba hore o tlo tseba o hlole batho ba nang le bona ba bangata haholo ha o tsebe hore fonong ya hao e ba una le batho ba tlolang 200 Gideone batho bana ba bangata haholo Gideone ha o tsebe hore o ka mengwa meketjaneng yena ya boithabiso la bohlano le leng kgwedi batho bana ba bangata haholo Gideone bana ba tshwanetse ba fokotswe ntate Motaung lenanao la makgulong ya ha momamedi a qeta ho ithata momamedi e ba sediba momamedi e ba noka ntho thusa toro tsa rona di be hantle ka re ka ra fokotsa lenane la batho ba leng phila rona e ba Bibele se bua mantswe yana ntate Motaung re ntse re le hona khaolong ya bosupa e ba Bibele se bua mantswe yana temaneng ya boraro e re ya jwale o tsebise setjhaba o re
ya tshabang ya tepeletseng a khutle a tloe thabeng ya Gileade. Ka hoo ha kgutla banna ba dikete tse 22 ha sala ba kete tse 10. Ntate Motaung banna ba dikete tse 32 ba kgutla ho kgutla banna ba dikete tse 22,000 ho sala banna ba 10,000. Maine o re ho bolela diperesente tse 60 ana le metso e robedi fielwane 68.75%. hey Ya tsamaya ha se phoso le mo sa 2026 assignment ha e batla wena le Modimo. hallelujah. Ntate Motaung ke re ho tsamaile peresente tsena Maine hai ha sala 10,000 ke kopare ya temaneng ya bone. Jehova a boela ai Maine ya A re ho Gideon a re o Gideoni setjhaba se sale seholo se theosetse metsing ke tle ko kgethele teng ba tla ya le wena. Ntate Motaung yeo ke tla o bolella yena ke re yenwa ya le yena enwa e ya le yena kapo yenwa a ye le wena enwa a ye le wena o tla ya le wena mme e mong le mong eo ke tla o bolella yena ke re enwa a se ke a ya le wena ana ho ya. Ntate Motaung Modimo a mo bolella hore Gideon ke batla ho be tjena temana mohlano re ya ba Gideon o theosetsa setjhaba metsi mme Jehova a re o Gideon ye mo le mong ya tla qapha metsi ka leleng jalo ka o apantsa o mo kgethe kgethe le bohle ba tla khumama ka mangwele ho nwa temana botshelela re a iqeta momamedi mme palo ya ba qaphileng ka matsoho o isa metsi molomong ya e ba batho ba 300 ba bang kaofela ba khumama ka mangwele ona metsi jwale Jehova re o Gideon ke tla le nna molela ka batho bana ba 300 ba qaphileng. Ntate Motaung ke nnele ba Midiane matsong a hao ka bona ba bang bohle ba ipuele e mong le mong ha habo. Ntate Motaung ka ga banna ketetse 10 Modimo re a Gideon ba bangata ya o tla loka ke batho ba bangata kana o no loka ha ba theohele metsi Ntate Motaung ai Maine man Modimo re ba tla apha metsi jwalo ka ntja o nke bona Bebele re ya ba banna kapa batho ba 300 ba tseba ke diperesente tse ka itse khutlela morao jwale yo 10,000 ho khutla 97%. 97 ho sala 3%. Maine tsamahle Modimo a re ke tlo lwanela ka bana ba bikinyana ore ha ke batle bana ba bangata nakwana kaofela nona le phipita ya le tsama le wena. Ntate Motaung hona ntwe kopang ho bontsha yona mbontshe hona ntwe kopang ho ibontsha Ntate Motaung mbontshe yona Maine o ibone kgaolo ya bosupa ene e re neng re bala temana ipilitse di ahelo tsa ba media e tjojalo e re di ahelo tsa ba Midiane tsona di ne di ka nna le buya ho Gideon pela le ralla la more le wa tateng. Ntate Motaung Bebele re bontshitse ntho eno pele batho ba santsane ba le bangata ha se dikadikwe se fokotseha sheba temana ya borobedi tlase ha ile di ahelo e re ke ye ho yona moruti ya ba 300 banka mofa wa setjhaba matsong a bona le trompeta tsa sona. Ntate Motaung ba Israele ba bambo Gideon a ba khutsetsa engwe le montenteng ya hae a thibela batho ba 300 ha ile di ahelo tsa ba Midiane
Ntate Motaung. di ne di le ka tlase ho yena le hwa tateng. Ntate Motaung jwale ho a hlaka temana ya pele. Batho ba bangata modimo bolella Gideon hore ba Midiane ba ka nqa le boya. Empa batho ba ka ta fokotsa modimo ba specific hore hey batho ba ka tlase ho wena. Ha. Hoba batho ba fokotseile modimo hore jwale re ke hlake ho wena. Nthwena ha ino hlola. O hodimo batho ba ne ba tlase nthwene sitlisa ene le bongata ba batho ntate ka lebitso la morena. Maine modimo wa ka re a leboha etellong batho ha ba fokotseha o a hlakisa hore na sa re tshwarisitseng sona na ke sefe. Modimo wa ka seng hampe ntate ke a tseba empa le mon sena o hloka fela ba ka utlwisisang toro ba ka tseba modimo wa ka ho bina pina mohlang re le ka ngo lebala mantswe ya yona. Ntate o hloka ba ka tshwara matsoho wa rona ba re hula le mohlang mokhathala o kene selemo sa 2026. Ntate re a ithata ntate re ba didiba modimo wa ka re ba noka e phallang re fokotsa moferefere bophelong ba rona e ba re sheba so re tshwarisitseng sona re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Ntate Motaung. modimo o etse hantle a o etse kereke ya hao hantle e hole be hole mme modimo a hlonolofatse le lelapa le letle la Bafokeng. Ke a amohela tlhonolofalo eo ntate ha o be jwalo ho wena morena Kgotso boloke re qala le mosena hape le wena re qala le mosena hape re sepile yana modimo yelwa ya re tsamaisitseng le wena dilemo tse fetang 20 ntse le yana modimo yelwa re tla kena ka hara sona re etelletswe pele ke yena mme ke a tseba nano lena le tla tswela pele ho fetola maphelo le ho ahameya le ho kisa bana ba modimo. Ntate Motaung morena Kgotso re bolokele wena mme a tswele pele ho sebedisa ntate a o hlonolofatsa ka kgapatsa le lelapa la hao ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Ke amohela moruti wa ka. Amen. Ntate Motaung E re kene thapelong ya ho seng hona momamedi modimo a o etse hantle.